Аша ладугӀу Маршонан подкасте. ГӀалгӀайчохь полисхошна бина тӀелатамаш, Москвахь дан леринчу маьждиган дуьхьалонаш яр, цу хиламан Кавказан реакци, бюджетникашна Кадыров хьеставе бахар, Соьлжа-ГӀалахь керла къайлаха набахти карор, Нохчийчоьнан куьйгалхочун галъяьлла хила тарло могушалла. Цу дерригех Маршо радион пхоьалгӀачу подкастехь. И дӀахьо ас, Эрсно Казбека. Салам-маршалла ду шуьга. Оханан беттан шолгӀачохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана ша тренировка еш видео яржийна. Дагадоуьйту вай, масех шо ду Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан дарба ца хуьлучу луьрачу цамгаро хьийзаво. Цу цамгаро цуьнан ерриге а могушалла галъяккха тарло. Стохкалерчу мангал-баттахь дуьйна цхьа хьал гуттар а чолхе дирзина бохуш дуьйцу «Новая газето» шен хьостийн хаамаш тӀе а тевжаш. Газето дийцарехь, Кадыровн йолу цамгар юккъера лазаме мур бохуш схьайогӀу. Ткъа цо хала садеӀар цуьнан пехаш дика ца хиларна билгало ю. Заздоккху баттахь немцойн Bild таблоидо Закаевн къамел тӀе а тевжаш, Кадыровн жаннаш дика долуш тера дац аьлла дийцира. Абу-Дабера нефролог Соьлжа-ГӀала вар Кадыровн могушалла галъяларца доьзна хийтира сайтана. Цу йоцучу видео тӀехь Кадыровс шен цомгуш хила йиш яц боху. Цунах терра шен цӀерачу тренажеран зал чохь яьккхина кхин цхьа видео Нохчийчоьнан куьйгалхочо кхо де хьалха шен официалехь йоцучу Инстаграме йиллира. Хьалхо Кадыровс сих-сиха шен тренировкех хаамаш бора. Амма цу хьокъехь тӀаьххьара йина видео дӀадаханчу шеран гезгмашин баттахь дӀахӀоттийна ю. Спорт и могушалла ю. Цомгуш хила тхан йиш яц. Шуна гун доцург ду иза. Цуьнан могушалла дика талхарна тоьшалла ду цо шен бераш зорбан гӀирсашкахь гӀардахар аьлла хета «Новая газета» гӀирсана. Дуьйцуш дерг цуьнан бераш Украинерчу ДНР-е дахар, цуьнан воккхахволчу кӀентан Кадыров Ахьмадан Оьрсийчоьнан президентаца цхьаьнакхетар, кхечу республикашца хьаькамашца кӀентан хилла цхьаьнакхетарш а ду. Делахь а, Кадыров бакъ а цомгуш хиларна цхьа а тоьшалла цкъачунна доцуш ду. Оханан беттан пхоьалгӀачохь суьйранна ГӀалгӀайчуьра Малгобек кӀоштарчу Зязиков юьртахь герз кхийсарш хилла. Кхо полисхо вийна, кхин а бархӀ чевнаш еш лазийна. И хаам бира оьрсийн Ӏедална ТАСС, РИА Новости агенталлаш. ГӀалгӀайчоьнца доьзна кху тӀаьхьарчу шина кӀирнахь кхоалгӀа тӀелатар ду иза. Зязиков юьртахь полисхошна бинчу тӀелатаман декъахой совцо буьйлира ницкъахой. Цхьаъ 27-чохь сарахь ХӀирийчоьнца долчу дозанехь, важа оханан беттан кхоалгӀачохь Малгобекехь бохуш дийцира ГӀалгӀайчуьрчу ФСБ-н урхаллин пресс-центрехь. Цара дийцарехь, бехке хила тарлучара шаьш совцо тӀаьхьабевллачарна герз диттира. Ницкъахошца йоьзна йолчу «Розыск Ингушетии» телеграм-канало бахарехь, цу кхийсаршкахь кхелхинарш меттигерчу декъан полисхой, командировке ваийтина ши белхало а ву. Дагадоуьйту вай, заздоккху беттан 27-чу сарахь ца бевзачара ГӀалгӀайчоьнна Къилбаседа ХӀирийчоьнца юкъехь полисхойн постана герз диттира. Ши полисхо чевнаш еш лазийра. Оханан беттан кхоалгӀачохь ГӀалгӀайчоьнан Малгобек кӀоштахь ца бевзарш полицин белхалошна тӀелетира. Царех цхьанна чевнаш йина уьш къайлабевлира. КӀоштахь дӀахьуш террорна дуьхьал режиман операци ю. Цкъачунна тӀелеттачех лаьцна керла хаамаш боцуш бу. Магас Таймс сайто цхьана а хьостана тӀетевжина йоцуш, лохуш болчарех кхоъ вийна, цхьаъ дӀалаьцна элира. Амма Ӏедалхойн «Ингушетия» газето ницкъахойн хьостанера хаамашца виъ тӀелатамхо къайлаваьлла лоруш ву. Лохуш дӀакхайкхина ялх стаг ву, церан суьрташ ницкъахоша белхан телеграм-каналашкахь даржош ду. Царех цхьаъ Эльдиев Рамзан заздоккху беттан 29-чохь велла схьакарийра Карабулакехь. «Интерфакс» агенталлин хаамашца, ДПС постехь хиллачу тӀелатамехь хиллачу чевнех и вала йиш яц. Оханан беттан пхоьалгӀачохь ГӀалгӀайчуьра Малгобек кӀоштарчу Аки-Юьртахь дакъа карийна. Карийнарг 25 шо долуш хилла Катоев Мовсар хила тарло. Дийцарехь, цуьнан четахь граната иккхина. ТӀаьхьо гучудаьллачу суьрта тӀехь гуш ду цуьнан гайна хене Ӏаж даларца дагийна чкъор. Уллорчу пенех дӀахӀоттийна лаьтташ автомат ю. ЦӀенкъахь карахь лело граната патармаш чохь латто гӀутакх ду. Катоев Мовсар ницкъахоша лехамашка чулуш даржийна суьрташ тӀехь хилла духар а ду кхелхинчунна тӀехь. Катоев хьалхо ницкъахоша лаца а лаьцна, юха дӀатесна латточу цӀа чохь эккхийтинчух тера ду, элира оппозицехь волчу блогеро Билакиев Ислама. Зулам хиллачу меттигехь, аьлча а, Катоев Мовсар вийначохь даьхначу сурташка шу хьовсахь, вайна гуш ду, иза чож йолчохь бен лазийна ца хилар. И бохург хӀун ду? Оцу зуламхоша дийна а волуш лаьцна хилла иза. Цул тӀаьхьа Ӏазапехь валлийна, шайн сий доцучу кхетамехь цунна тӀехь сийсазалла лело гӀоьртина. Схьагарехь, цуьнан хечи чу граната кхоьссина цара. Иза иккхина, цундела и агӀо бен цунна лазийна яц. Цхьа а геригаш яц гуш. Пене хӀоттийна автомат ю сурт тӀехь. Цуьнан долахочунна и лаьтта охьайилла ца лиъна, хӀунда аьлча цигахь боьха ю, иза бехъян ца лиъна цунна. Вуьшта аьлча, цуьнгахь герз дара аьлла сурт хӀотто дина хӀума ду иза. Кхин цхьа йоккха резонансийн хилам. Москва-гӀалин йистехь маьждиг дан леринчарна дуьхьало яр. Цхьа бутт гергга хан ю гуламаш дӀабуьйлабелла. Оханан беттан юьххьехь арабевллачарех дӀакхийтира православийн жигархой, националистийн боламийн декъахой. Дуьхьало ян гулбеллачара и маьждиг православийн езачу меттехь деш ду боху, безачу Ӏоман уллохь. Реза боцучеран петицина масех эзар адамо куьйгаш яздина. Гуламашкахь Кавказера къаьмнаш емал деш къамелаш дира, дан леринчу маьждиган проектан низамца боцчу мигрантийн динан центр аьлла цӀе а туьллуш. Собираем подписи. Легалехь боцчу мигранташна лерина цигахь бусалба динан центр ца яйта а, историн хатӀ цуьнан диссийта а лууш болчийн куьйгаш гулдеш ду тхо. Исторического облика. Хиллачунна дукха сиха реакци Кадыров Рамзана а йира. Дуьхьало ечарах питанаш элира цо, амма хиламан бехке малхбузехьара пачхьалкхаш йира. Хьаькамо и маьждиг хьалдарна дуьхьал берш я тӀаме хьовсо беза, я жоьпалле озо беза бехира. Цу маьждигна дуьхьал болчарах цхьаъ вара ММА-н латархо Дивнич Максим. ТӀаьхьо социал машанашкахь хьийзош ву ша аьлла, хаам битира цо. Цунна критика йинарш Дагестанера блогер Магомедов Хазбула, Хазбик олу цунах, UFC-н чемпион Махачев Ислам, ММА-н латархо Исмаилов Мухьаммад, кхин цхьа могӀа спортхой бара. Шаьш тӀамера схьалуьйш ду аьлла, кхерамаш тийсарца герзаца кхин цхьа ши тоба а йистхилира. Хьалхарчу видео тӀехь эскархоша маьждигана дуьхьал болчарна кхерамаш тийсира, шолгӀачу видео тӀехь берш и маьждиг цигахь хьалдан бакъо елча хьаькамашна луьйш бара. Оханан беттан 5-чохь Собянин билгалдаьккхира маьждиг хьалдан Ӏалашо хьалхе йийцаре йина хиларх. Цу хьокъехь сацам бина бел бацара бохуш. 40 000 квадратан метр барам болуш доккха маьждиг дан лаам хилар информаци бахар элира бен дац аьлла дитира. Цо дийцарехь, дан леринарг вуно жима маьждиг ду, и хьалдайта шаьш Косино метрон гена доцуш латта лур ду элира. И сацам чӀогӀа дика бу элира Кадыров Рамзана. Украинин президенто Зеленский Владимира шен рогӀера санкцеш юкъаяьхна. Царна юкъа лаьцна цхьаболу Оьрсийчоьнан махкахой, компанеш. Цу могӀарехь ю Нохчийчоьнан куьйгалхочун 18 шо долу йоӀ Кадырова Табарик. Керла санкцеш ца магадо цунна Украинехь активаш латто, цхьана тайпа йохка-эцаран белхаш бан, цу пачхьалкхехула лела. Киевна хетарехь, санкцийн тептарера нах юкъара бу Оьрсийчоьнан тӀеман агрессина. Цу хаамна дукха сиха реакци йира Кадыровн гоно. Оьрсийчоьнан парламентехь Нохчийчоьнан цӀарах депутат волчу Делимханов Адама Украинан президент сийсазвеш, цунах сатанист олуш пост язйира. Шен кхерам стенгара бу хаьа Зеленскийна аьлла сацам бира зорбанан министро Дудаев Ахьмада. Ткъа Нохчийчоьнан куьйгалхочо шен йоӀана йина санкцеш чагӀалкхан санкцеш ю элира. Кадырова Табариках хууш дерг кӀезиг ду. 2021-чу шарахь школа чекх ма-яьккхинехь маре яхана и. Кху шеран зазадоккху беттан хьалхарчохь Табарик Ирс Групп компани йиллинарг ю элира. Цунна даржашкахь йохка-эцар, кхин а 35 тайп-тайпана категореш ю. Ресторан тӀера дӀайолаелла гӀишлош лелорна тӀекхаччалц. Ирс Групп компанин регистраци чекхъяьлла масех кӀира далале, цо масех фирма схьайиллира. Царех цхьаъ Соьлжа-ГӀалара такси. Нохчийчоьнан куьйгалхочун уллора накъост, республикан зорбанан министр волчу Дудаев Ахьмада бюджетникаш интернетехь болу болх жигара баккха, цу кепара экстремизман идеологина дуьхьало латтор ю вай аьлла. Шен министраллехь коллегашца цхьаьнакхетар дӀадаьхьира цо Гуьмсехь тӀемалойх бу боху шиъ вийначул тӀаьхьа. Дудаевс дийцарехь, Кадыровн рожан хьашт йоцчу идеологешца къийсам латторехь социал машанашкахь Кадыров Ахьмадан некъах комментареш йитарца болх бан беза. Студенташца, дешархошца и болх бар ладаме лерира цо, кегийрхойн леларшкахь экстремистийн хьежамаш ца хилийтархьама. Муьлхачу кепехь хир бу и болх хууш дац. ХӀора хьукмато шайн ма-хуьллу къахьега деза. ГӀишлоярхо вуй, цо интернетехь цхьацца хаамаш гучуповлахь, царна жоьпаш яздан деза. ХӀора стаг журналист, каратист бен а вац, реакци ян еза. Без разницы. Республикерчу министраллашкахь, урхаллашкахь хьалха а яздойтура и комментареш иштта. Амма Ӏедалхоша шун ницкъаш тӀе ца дуьллу иза, элира Дудаевс. Нохчийчоьнан Ӏедалхоша бюджет белхахошка и тайпа белхаш бертаза бойту дикка хан ю. ДӀадаханчу шеран гезгмашин баттахь цаьрга аьлла дара, республикан куьйгалхочун Инстаграмерчу, Телеграмерчу посташкахь комментареш язъяр жигара даккха аьлла. Дерриг йозанаш куьйгалхочунна реза долуш хила дезара. И тайпа омра бюджетникашна Кадыровца цхьаьнакхетар хиллачул тӀаьхьа делира. Социал машанашкара шена реза болчийн жигаралла лахделла цо аларца. Соьлжа-ГӀалахь кхин цхьа къайлаха набахти карийна. Цигахь сецош, хьийзош нах буйла а хиъна. Оппозицерчу «Ӏадат» телеграм-канало дийцарехь, и транспортан ОМОН-ан гӀишло чохь ю. Цу ОМОН-ан куьйгалхо Хизриев Адам ву. Жигархоша дийцарехь, дӀалецна нах ехачу хен чохь КПП голаш тӀехь латтабо. Цигахь ша къастийна цхьа чоь ю. Цу чохь, боламхоша дийцарехь, нахе хеттарш до, ток етта, кхидолу таӀзарш до. Цу набахтехь латтийначу 65 адамах хаарш ду шайгахь, боху «Ӏадато». Царех цхьаболчеран суьрташ ду видео чохь. Гуш ду царна йиттинийла. ДӀалаьцна хьийзинчеран цӀераш яра йохуш: 28 шо долу Цымкаев Ахьмад, 28 шо долу Ахаев Ислам, йижарий Магомадова Раиса, 61 шо, Лиза, 63 шо. ОМОН-ан цхьахолчу белхахочуьнга телефон тоьхнера боламан жигархоша, шайна хетарехь, МагомадовгӀарна тӀехь Ӏазапаш хьегийтина ву аьлла хеташ. Цо ша оцу таӀзаршкахь дакъалацарна даре дира, царна таӀзар ца дича ца долура тхо аьлла. Цу меттехь къайлаха набахти хиларх хаамаш хьалха цхьамма а бина бацара. Амма 2022 шарахь зазадоккху беттан 30-чохь хиира буьйранча Хизриев Адам сепаратистийн Луганский республикехь вуйла, бахархойн эвакуаци еш хиллий. «Ӏадат» телеграм-канало дийцарехь, зазадоккху беттан 7-чохь Хизриев Нохчийчохь хилла, Энгной-Юьртара 35 шо долу Сайдалиев Якъуб лачкъорна куьйгалла деш. Сайдалиев, каналан авторша дийцарехь, дукхачу Ӏазапах чекхваьккхина. Умарпашаев лачкъорна а бехке лоруш ву Хизриев. Кадыровн оппозицехь йолчу телеграм-каналаша бахарехь, доьзалхочо хилла Хамидова Беназира ярца, цуьнан цӀийнан да Ислам, марваша Исахабов ИбрахӀим, уьш цо байина аьлла хета. Иштта иза гунахь хета Сайдахмадов Асланбек, Ахмадов Асхаб лачкъорца, верца. 2021 шарахь «Новая газето», бакъоларъяран центро «Мемориало», Ӏазапашна дуьхьало яран комитето, бакъонийн инициатива тобано а дийцира Нохчийчохь къайлахчу набахтехь латтийначу Ӏазапийн тоьшаллех. И набахти Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу ППСП-2 полкан гӀишло чохь ю. Тешийн дийцарна тӀе а тевжаш, цара дийцира цу чохь таӀзарш дина вийначу 27 стагах. И 2017-чу шеран дечкен баттахь хилла ду. Нохчийчуьрчу Ӏедална оппозицехь болчу «Ӏадат» боламо Росгвардин, Ахмат СОБР-ан къайлахчу набахтехь шаьш бина таллам бовзийтира. Жигархоша дийцарехь, цигахь сецош, Ӏазапе лаьцна республикера бахархой бу. Цу тӀехь со дийцина вели, аша ладуьйгӀира Маршо радион подкасте. И дӀаяьхьнарг вара со, Эрсно Казбек. Кху видеона лайк йилла, тӀаккха цуьнга кхечара а ладугӀур ду. Ӏадика йойла шун.